Masaba ni goroboti rogo ichene toko kumanyibu na maiga yomusache omono murugyo ye konyara goitwa buri tukuri goro asensemo ye kenyoroke manyiketu na Nyamakoroto toke gotoka imeya sungututa se bunge ya tutu Masaba ni gabanya nyimba bagenrete no butukyo botindi konyara kumanyigi kirete babirabo konyara goitwa asenka yabo Edward Mrema bwe myaka 50 monetane toto nabo igono murugyo ye Grace Mrema bwe myaka 50 nomo ni go batogeta nyumba yabo bakweteri tukuri goro maiga goitwa n'abantu batamanyire nabo igotebekana nigo barwa sense ya America bwangoiga asekolende egosira kwabo gotikarita komana chinchere cyobo tutukano nabo kolengana no mokonyo mu county commander so banyanyimbo imeje county ya Nyamira Robert Ndambire nigatebere nabo kolimire masenke yunigo babekire byara ekerobotu kwime bogenrete nabo goitu kwabo ni wasta so kanyakanywa nemyoro na mibere yabo gotigwa asenyombejo ikabone getramanye kanamba rebekere ntege kolekyo na nigi babera ubagaitwa omusacha aboigo no omurugyo ye asensemo ya Nyamakoroto imeyasungutute bunge ya kitutu Masaba. Tunaripoti mauaji ya mzee na bibi yake katika hiki kijiji cha Nyamakoroto na tuna suspect aliuawa jana usiku. But maid na mfanyikazi wake hawakuweza kutambua mapema. Wametambua kama mwendo wa saa 3 saa 4 pale. Na walipotambua, kwa sababu hii jamii ni wazee kidogo, huwa wanaamka saa zingine wamechelewa. So haikuweza kutambuliwa kama walikuwa washauawa. Visit Kisii na tukadhibitisha kwamba wameuawa kwa kukatwa vichwa, wako na deep cuts kwa kichwa, na mwanzo walifungwa mikono. Inaonekana hao wauaji walikuja wakawateka nyara kwanza, wakawafunga mikono na baadaye wakafunga mdomo ndio wasipige duru na kuwakata. They had the deep cuts both on their heads. Na Kisii my neighbor, Mr. Menya, who is a neighbor to the deceased. And having abantu abaitire no gwitu baitire basibire bichanga. Na kumuri ngikya ndia mana yabe tatabanga kana ogokigwa kirero. Na mubori mugambi wikirabu ontebitaraika. Na gira my area senior and chiefs to location Mr. Edward. Ontebio ikire sine ya report agenta control crowd baitire basibire bichanga baitire na crowd weapons basibire omungira sibire omonu namagoro omugaka sibire emekono amana namagoro ebintu bitumike to narora ekamone saiso narora arafu ne pining wire kaiba sebaruete bagacha gokorege korogenga muneke gangensi nyage gokwana bobe naba mureta bwati na intuye na erekonya twetogairie bana rene na ndo rarire asenchere tabwenereti tware gosaba baminto nonye no yokoreta aya intu bana go tutigerete Nyasaye kiagera ntune mesunte Nyasaye re na manyete oyorengo ngakia koreta aya iga bana tware gosaba ngakia serikali ye itotokonye mutubwatsie kiara nto konyara goikera gitambo kitomanya bo maene oyo no mongina twanjete no mugaka morema igo barenga abantu abaya bagotokonya echikanisa gweta bakonya barabwato boremerwa bakonya bobwato bokongu abatabwati yanga igo bari kubakonya gaki nore na